Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufik dan restu serta izin Allah kita dapat sekali lagi menekuni majlis ilmu yang berkaitan dengan salat-salat sunat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun pembahasan ini tentang salat sunat, tapi ilmu sangat diperlukan supaya amal kita diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang ingin berjaya di dunia hendaklah dengan ilmu. Siapa yang ingin berjaya di akhirat hendaklah dengan ilmu. Siapa yang ingin berjaya di dunia dan di akhirat hendaklah dengan ilmu. Walaupun hadis ini dinilai dhaif atau lemah, tapi para ulama hadis sepakat bahwa maknanya benar, maknanya betul. Tidak buat bangunan tinggi bagaimanapun di dunia ini tentang ilmu pembangunan, bangunan akan roboh kalau tidak ada knowledge, tidak ada ilmu. Tak buat komputer, tak buat handphone, tak buat segala-galanya, elektrik, kapal terbang, MRT, LRT. Tanpa ilmu tak akan mungkin berjaya. Lebih-lebih lagi tentang perkara-perkara akhirat. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Siapa yang berjalan atau bersungguh-sungguh menuju ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Ilmu. Walaupun untuk masuk syurga perlu iman dan amal saleh. Tapi iman dan amal saleh tak ke mana kalau tidak berpaksi atau berpandukan kepada ilmu. Agar amal diterima, dia ada syaratnya, ada rukunnya. Termasuklah amal-amal sunat. Apalagi sebagaimana kita sama-sama maklum, amal-amal sunat termasuk salat sunat sangat berperanan untuk menutupi kekurangan-kekurangan salat fardu kita. Salat sunat sangat berperanan untuk cover salat-salat fardu yang tidak sempurna. Begitu juga puasa sunat. Begitu juga sedekah.
dapat cover puasa wajib, dapat cover zakat jika terdapat kekurangan. Nah, untuk itu ilmu perlu ada. Walaupun topik kita tentang salat sunat, tapi salat sunat tak ke mana kalau tidak berpaksi kepada ilmu, atau dengan kata lain tidak akan diterima oleh Allah tanpa ilmu. Okey, kita sedang memperkatakan tentang salat sunat rawatib. Dia termasuk salah satu sunat, salah satu salat sunat yang penting. Cuma salat sunat rawatib terbagi dua. Ada namanya muakkadah, muakkad yang ditekankan sangat. Kita dah bahas dah, sama ada 10 atau 12. Ada salat sunat rawatib ghairu muakkadah, iaitu lebih kurang 10 pula. Semuanya kita telah jelaskan pada pelajaran yang lalu. Hari ini kita akan mula membahas tentang salat sunat rawatib juga. Sama ada muakkad atau ghairu muakkad, tapi menjurus kepada panduan. Apa dia panduan? Sila lihat muka surat 55. Panduan salat sunat rawatib muakkad dan ghairu muakkad. Pertama, tentang waktu salat sunat rawatib. Semua salat sunat rawatib sebelum salat fardu yang dipanggil dengan qabliyah, before, maka waktunya bermula sejak masuk waktu salat sehingga iqamah. Itu sebabnya dulu kita pernah sebut salat sunat sebelum subuh, nama lainnya adalah salat sunat fajar. Dia bukan dua salat sunat yang berbeza sebagaimana anggapan ramai orang. Kononnya salat sunat fajar dibuat sebelum azan subuh. Salat sunat subuh pula dibuat setelah azan subuh. No. Itu salah. Sebab dalam bahasa Arab, salatul fajri wa salatul subhi membawa makna yang sama. Oleh sebab itu salat sunat fajar sama dengan salat sunat subuh. Kedua-duanya timingnya mesti dibuat setelah azan masuk waktu subuh. Maksud Ustaz azan yang kedua ya. Azan subuh ada dua. Azan pertama biasanya 1 jam sebelum masuk waktu. Biasanya kita dengar biasanya pada bulan Ramadan. Pada waktu itulah kita bangun untuk sahur. Tetapi dua azan itu sebenarnya bukan hanya untuk Ramadan. Bagaimana kita dengar di Mekah dan Madinah, azan subuh 2 kali. Berbalik kepada salat sunat fajar atau salat sunat sebelum subuh, hendaklah dilakukan setelah azan yang kedua, azan masuk waktu. Kalau hari ini 5.52 atau 5.53 azan, setelah selesai azan kita baca doa, langsung salat sunat fajar atau salat sunat subuh. Demikianlah salat sunat sebelum zuhur, salat sunat sebelum asar, salat sunat sebelum maghrib, salat sunat sebelum isya. Semuanya hendaklah dilakukan setelah masuk waktu atau azan. Ustaz ulang, semua salat sunat rawatib sebelum salat fardu atau qabliyah, maka waktunya bermula sejak masuk waktu salat
sehingga iqamah. Nah, bila Pak Ustaz berakhirnya salat sunat tersebut, bagaimana kalau kita datang lambat atau buat salat sunat lambat sedangkan kita berjamaah di masjid atau di surau? Tidak ada salat qabliyah kalau Bilal sudah qamat. Ada masa limitnya. Nanti kita akan bacakan hadis-hadis larangan dari Nabi. Bila kamu dengar qamat, maka tiada salat sunat lagi. Waktunya bermula sejak masuk waktu salat hingga iqamat sebagai pertanda imam akan memulai salat fardu berkenaan. Tapi ingat ya, qamatnya Bilal di masjid atau di surau. Ibu-ibu atau siapa saja yang salat di rumah tidak tertakluk dengan qamat tersebut. Andai kata kita buat salat berjamaah di rumah, itu tertakluk dengan qamat yang kita buat di rumah. Adapun waktu salat sunat rawatib sesudahnya, ba'diyah, after salat wajib, maka waktunya ialah sesudah selesai salat fardu sehingga berakhirnya waktu salat berkenaan. Sedikit penjelasan. Andai kata kita dapat salat pada awal waktu, salat sunat sebelum zuhur, setelah azan zuhur. Setelah salat sunat sebelum zuhur, boleh 2, boleh 4, kita salat zuhur. Adapun salat sunat sesudah zuhur, panjang, sampai sebelum masuk waktu asar. Tapi ini tidak bermakna setelah selesai salat sunat, setelah selesai zuhur, kita boleh bepergian dulu ke mana-mana, kemudian sekitar jam 4, setengah jam lagi, akan asar baru salat ba'diyah zuhur. No. Sebab salat sunat rawatib membawa makna salat yang mengiringi. Usahakan kalau boleh jangan dalam jarak yang sangat jauh. Yang dimaksudkan dengan berakhirnya salat sunat sesudah zuhur, sebelum masuk waktu asar, terkadang-kadang ada orang yang buat salat zuhur jam 4 atas sebab-sebab tertentu. Boleh tak? Boleh. Sebab salat punya waktu muwassa'. Muwassa' maknanya luas. Ustaz ulang, waktu timing salat fardu adalah muwassa', bukan mudayyak. Ini bagus juga kita tambah ilmu. Dalam Islam ada amalan yang disebut dengan muwassa', ada namanya mudayyak. Mudayyak itu maknanya sempit, dari daiqun, sempit. Tentang kewajiban berpuasa Ramadan, mesti dalam bulan Ramadan, tak boleh bulan lain, kecuali qada. Tak boleh. Ustaz, saya bulan Ramadan ini agak busy lah, karena banyak orang order untuk buat kuih. Boleh tak saya postpone ke bulan Muharram ke, bulan Rajab ke? No. Itu namanya mudayyak. Hendaklah dilakukan amalan itu tepat pada masanya. Begitu ketetapan Nabi. Tapi salat, Allah Subhanahu wa taala telah sebut pada ayat 103 dari surat An-Nisa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.
Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya salat fardu telah diwajibkan oleh Allah ke atas kita pada waktu yang telah ditetapkan. Nah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pula telah explain waktu untuk salat zuhur sejak dari tergelincir matahari hingga sama panjang galah dengan bayang-bayangannya. Masuk waktu asar. Oleh sebab itu, kalau jam 1.17 tergelincir matahari azan zuhur, kita boleh buat azan salat zuhur jam 2, boleh jam 2.30, boleh jam 3, boleh jam 4. Selagi belum masuk waktu asar, ini namanya waktu yang muasa'. Muasa' dari kata wasi', luas. Nah, terhadap salat qabliyah dan ba'diyah. Walaupun kita salat jam 4 petang zuhur, sebelum salat zuhur kita boleh buat dulu salat sunat zuhur. Sebab sudah azan. Kemudian setelah asar selesai, lebih kurang jam 4:15, masih boleh lagi untuk buat ba'diyah zuhur. Sebab belum masuk waktu asar. Yes, itu penjelasannya. Walaupun melambatkan salat zuhur sampai jam 4 adalah tidak digalakkan, sebab yang paling afdal salat pada awal waktu, tapi dari sudut sah, hukumnya sah. Okey. Ustaz kira memadai penjelasan demikian. Nah, sekarang qada salat sunat rawatib. Ada qada ke Ustaz? Maknanya kita ganti. Sama ada kita masuk masjid, tiba-tiba qamat, padahal waktu qamat haram melakukan salat sunat qabliyah. Sedangkan kita ingin mendapat fadilat. Atau setelah salat zuhur, ternyata ada perkara yang sangat penting yang perlu kita kejar. Atau ada tetamu yang sedang menunggu, punya hajat. Salat sunat sesudah zuhur boleh dipospon, diqada. Yes, kita baca. Terdapat riwayat yang sahih bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengqada'kan atau mengganti salat sunat rawatib yang baginda luput daripada melakukannya. Hadis sahih. Tengok buku, bukan hanya dengar apa yang ustaz cakap, ustaz tulis supaya kita yakin tanpa ragu. Pertama dari Siti Aisyah radhiyallahu anha, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza lam yusalli arba'an qabla zuhri sallahunna ba'daha. Hadis riwayat Imam Tirmizi dan derajatnya hasan dan sahih. Menurut Ahmad Syakir. Di sini ada sedikit terbalik tulisannya. Bukan Ahmad, tapi Ahmad. Biasalah. Setiap percetakan, apalagi cetakan pertama, kita kena betulkan. Ahmad Syakir. Baik, hadirin dan hadirat, apa terjemahannya? Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila tidak salat sunat rawatib 4 rakaat sebelum zuhur, maka baginda melakukannya sesudah salat zuhur. Ini qada'nya. Atas sebab-sebab tertentu. Bagi kita tentu saja barangkali
begitu masuk saja surau atau masjid, langsung qamat zuhur. Jangan buat salat sunat. Langsung join. Jadi macam mana Ustaz salat sunat sebelum zuhur, qada after zuhur? Yes, itu maksudnya. Hadis yang kedua dari Abu Hurairah, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, "Man lam yusalli raka'atayil fajri falyusalliyahuma falyusalliyahuma huma bukan hima huma ba'daha ma tatlu'u syamsu falyusalliyahuma ba'da ma tatlu'u syams." Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang tidak salat sunat rawatib 2 rakaat subuh, kata Nabi, siapa yang tak sempat salat sunat sebelum subuh, maka hendaklah dia melakukannya setelah terbit matahari. Setelah terbit matahari. Yes, ini satu riwayat. Menurut Imam Asy-Syafi'i, sebaiknya waktu duha. Hadis riwayat Imam Tirmizi. Hadis berikutnya, izinkan Ustaz baca terjemahannya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam tertidur dari 2 rakaat sebelum subuh. Lalu baginda mengqadhakannya setelah terbit matahari. Hadis riwayat Ibnu Majah, dan hadis ini sahih menurut Albani dalam Sahih Sunan Ibnu Majah. Hadis yang keempat dari pada Qais bin Amru, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat seorang lelaki salat 2 rakaat sesudah salat subuh. Nabi tengok makmum setelah salam, beliau naik lagi buat 2 rakaat. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, salat subuh 2 rakaat, seolah-olah mengapa engkau buat 4 rakaat? Lelaki tersebut menjawab, sesungguhnya aku belum lagi salat 2 rakaat sebelum subuh. Dia mengaku dia tak sempat buat salat sunat 2 rakaat sebelum subuh. Lalu aku melakukannya sekarang, maknanya setelah salam, aku naik lagi untuk salat 2 rakaat sesudah subuh. Lalu Rasulullah pun diam. Rasulullah pun diam. Hadis riwayat Abu Daud. Hadis ini sahih menurut Albani dalam Sunan Abu Daud. Okey. Yang mustahak pengajaran yang dapat diambil. Kita bila beramal berdasarkan hadis Nabi yang sahih, orang cakap macam mana pun, jangan kita terlalu peduli sangat. Sebab yang cakap itu barangkali tak dengar dalil ini. Mana boleh habis salat subuh buat salat sunat, bukankah itu waktu haram? Kita kata betul. Tapi awak tak dengar ke ada hadis yang Nabi tegur seorang sahabat salat 4 rakaat subuh? Tak, saya tak dengar. Nabi tanya, salat subuh tu 2 rakaat, apa pasal kamu buat 4? Lalu sahabat menjawab, saya tadi datang, qamat. Tuan kan sebut, bila qamat tak boleh salat sunat. Lalu mengingat besarnya fadilat salat sunat 2 rakaat sebelum subuh, lalu saya qada setelah saya salam. Jadi 2 subuh dan 2 qada qabliyah subuh. Nabi pun diam. Nah, apa hukum Nabi diam? Ingat ya, sunnah Nabi, perbuatan Nabi,
ucapan Nabi dan takrir Nabi, diamnya Nabi. Sebab Nabi tidak boleh diam terhadap perkara yang tak boleh. Beliau mesti tegur on the spot. Maknanya bila diam itu termasuk sunnah Nabi. Oh begitu. Ada rupanya. Itu sebabnya hendak tegur amalan orang, perlu ada ilmu. Jangan cepat mempersalahkan. Okey. Berdasarkan 4 riwayat di atas, maka dapatlah diambil beberapa kesimpulan. Ingat ya, kita sedang bercakap tentang panduan. Panduan salat sunat rawatib. Salat sunat rawatib muakkad digalakkan agar diqada atau diganti jika seseorang itu luput melakukannya, sama ada karena tertidur atau karena tidak sempat melakukannya karena iqamah. Ustaz tambah sedikit riwayat. Ketika balik dari peperangan, haluan balik, Nabi sangat letih. Lalu beliau tertidur bersama Bilal sambil berpesan, "Wahai Bilal, aku rasa sangat letih. Kalau engkau terbangun dulu, nanti tolong bangunkan aku ya." Ternyata, kita pendekkan cerita, kedua-dua baginda dan Bilal bangun setelah terbit matahari. Mereka terbangun karena panasnya matahari. Bayangkan. Lalu mereka pun bergegas untuk membersihkan badan dan beruduk. Nabi buat salat sunat. Nabi suruh Bilal azan dulu di padang pasir. Azan. Setelah azan, mereka buat salat sunat qabliyah subuh dulu. Baru kemudian buat salat subuh. Lihat kelebihan salat sunat rawatib. Yang kedua, selain salat sunat rawatib muakkad, digalakkan agar mengqada salat sunat, juga digalakkan agar mengqada salat sunat witir. Ini witir bukan rawatib. Selain salat sunat rawatib yang 10 atau 12, digalakkan agar qada. Ini memberi isyarat salat sunat ghairu muakkad tak payah qada. Selain salat sunat rawatib, Nabi juga qada salat sunat witir apabila beliau tertidur malamnya atau sakit. Hal ini karena salat witir juga termasuk salah satu salat sunat yang penting sehingga baginda tidak pernah meninggalkannya walaupun dalam keadaan safar. Lihat penjelasan dalam buku ini ketika membahas tentang salat witir. Nanti kita akan bahas dalam bab witir bahawa salat sunat witir yang kita biasa buat 3 rakaat ke 5 rakaat ke, bila qada hendaklah dibuat dalam bilangan yang genap. Kalau biasa buat 3, nah qadanya di waktu siang. Witir hendaklah 4 rakaat. Kalau biasa buat 5 rakaat, qadanya hendaklah 6 rakaat. Nanti kita akan bahas. Oh begitu ya Pak Ustaz. Lihat tu betapa perlunya kita banyak mendengar. Mungkin ada yang mempertahankan, bukankah witir itu maksudnya ganjil Pak Ustaz? Mengapa buat 4 pula? Jangan banyak tanya. Kalau Nabi dah sebut macam itu, ikut saja. Itu namanya ittiba'. Sebagaimana jangan tanya mengapa subuh 2 rakaat, mengapa maghrib 3 rakaat. Tak boleh tanya. Yang ketiga,
Syekh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah ini mantan rektor Universiti Islam Madinah yang Ustaz dulu pernah belajar di sana. Beliau juga adalah mantan mufti besar Arab Saudi. Apa kata beliau? Hendaklah diqada salat yang tertinggal dalam masa salat fardu berkenaan. Hendaklah diqada salat sunat berkenaan dalam waktu salat berkenaan. Karena demikian yang warid datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu qabliyah zuhur hendaklah diqada sesudah zuhur, qabliyah subuh hendaklah diqada setelah salat subuh, setelah matahari atau setelah matahari terbit. Nah, qabliyah subuh ada dua caranya untuk qada. Nanti waktu setelah terbit matahari, sama ada waktu syuruk atau sedikit tinggi namanya waktu duha, atau begitu selesai memberi salam dari salat subuh boleh naik langsung qada. Kedua-duanya ada dalil yang telah kita sebutkan tadi. Lihat, bila orang itu selalu berpandukan dalil, dia tidak ragu. Nah, orang macam inilah tidak mudah diganggu oleh syaitan, sehingga timbul was-was, berkepanjangan was-was, ragu-ragu karena dangkalnya ilmu, karena malas belajar, tak mau mendengar. Salat witir diqada pada waktu siangnya, yaitu antara zuhur dan asar dengan bilangan genap. Lihat tu, dengan bilangan genap. Nah, di sini ada disebut. Nanti dalilnya pada membahas waktu salat witir. Adapun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah mengqada salat sunat zuhur sesudah asar, pernah. Nabi pernah mengqada salat sunat after zuhur, beliau qada after asar. Peristiwa itu hanya khas untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja, bukan untuk umatnya. Begitu komen Mufti Arab Saudi, Allah yarham, Syekh bin Baz. Okey. Kita teruskan dengan poin berikutnya. Selang antara salat rawatib dan salat fardu. Selang maknanya jarak. Bolehkah antara salat fardu dengan salat sunat ba'diyah kita selingi dengan makan-makan, berbual dulu, bersembang? Di sini penjelasannya. Antara salat fardu dengan salat sunat. Antara salat fardu dengan salat sunat. Maksudnya rawatib. Perlu diselangi dengan sesuatu. Maksudnya, begitu salam, jangan langsung naik. Selingi dulu dengan istighfar 3 kali, paling kurang. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Disebut. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Astaghfirullahalazim. Astagfirullah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma antas salam wa minkas salam.
Tabaraka ya zal jalali wal ikram. Paling kurang itu. Jangan habis salam langsung naik. Sebagaimana amalan setengah-setengah jamaah kita. Jamaah tertentu. Tak perlu Ustaz sebut di sini. Jadi amalan mereka. Salam saja naik. Mereka tak dengar ini. Dari Nabi sallallahu alaihi wasallam hendaklah diselingi sama ada dengan pergerakan atau dengan ucapan. Kita baca. Antara salat fardu dengan salat sunat perlu diselangi dengan sesuatu. Sama ada dengan ucapan atau pergerakan. Pindah tempat duduk ke dulu. Ini berdasarkan beberapa riwayat berikut. Riwayat. Bukan cakap kosong. Daripada As-Sayyib bin Yazid radhiyallahu anhu katanya, sesungguhnya Muawiyah radhiyallahu anhu berkata kepadanya, ini kata As-Sayyib, Muawiyah pernah berkata kepadaku, jika kamu selesai salat Jumat, maka janganlah kamu salat sesudahnya sehingga kamu bercakap atau keluar. Bercakap maknanya membaca lah sesuatu. Atau keluar, buat di rumah. Selanjutnya Muawiyah radhiyallahu anhu berkata, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh kami. Sebab beliau ini jumpa Rasulullah. Rasulullah menyuruh kami berbuat demikian. Sebagaimana sabdanya. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Apa dalilnya Pak Ustaz? Setelah salat fardu, mesti ada kita selangi dengan sesuatu. Ni. Allah tu sila salatun bi salatin hatta natakallama au nakhruja. Hendaklah jangan suatu salat itu bersambung dengan salat yang lain sehingga kita bercakap dan kita keluar. Hadis riwayat Imam Muslim. Wahai saudara-saudaraku yang kami kasihi dari jamaah tabligh, banyak amalan mereka habis salam langsung berangkat. Langsung berangkat maksudnya langsung salat sunat sesudah. Ingat, itu bercanggah dengan hadis Nabi. Walaupun anda pernah mengatakan ikut sunnah Nabi, tapi dalam hal itu bukan sunnah Nabi. Yang kedua, daripada Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, bahwa beliau pernah melihat seorang sahabat. Beliau pernah melihat seorang sahabat yang langsung salat sunat sesudah berjamaah dengan Rasulullah. Dah salam langsung naik untuk salat sunat. Lalu Umar ibn Khattab melarangnya sambil berkata, padahal dia bersalat berjamaah dengan Rasulullah. Umar begitu tengok, begitu salam orang berangkat, dia langsung berdiri untuk salat sunat. Umar tegur, ijlis, duduk. Fa innama uhlaku ahlul kitab annahu lam yakun li salatihim faslun. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ahsan bin al-Khattab. Rawahu Ahmad wa Abu Ya'la. Wa rijalu Ahmad rijalus sahih. Apa kata Umar? Orang yang cukup paham tentang agama.
sehingga mendapat gelaran Al-Faruq. Umar Al-Faruq. Maknanya orang yang dapat membezakan mana yang benar, mana yang salah. Sebagaimana Al-Quran Al-Furqan, dari kata yang sama. Dengan banyak mengetahui Al-Quran, kita dapat membezakan mana yang benar, mana yang salah. Coba perhatikan terjemahannya. Duduk kamu, kata Umar menegur sahabat yang langsung berdiri untuk salat. Begitu selesai salam. Sesungguhnya binasa ahli kitab, Yahudi dan Nasrani, karena tidak ada selang bagi salat mereka. Tidak ada selang bagi salat mereka. Begitu kata Umar. Kita mesti beza dengan Yahudi dan Nasrani. Coba dengar, yang mustahak ni bukan kata Umar. Yang mustahak komen Nabi. Nabi dengar. Umar melarang sahabatnya langsung berdiri setelah salam. Apa kata Nabi? Sungguh baik teguran Umar ibn Khattab tersebut. Hadis riwayat Abu Ya'la, para periwayat Ahmad, semuanya sahih. Kesimpulan yang dapat kita ambil dari beberapa hadis di atas. Pertama, keperluan kepada selangan atau selingan bukan hanya khusus untuk salat Jumat sahaja, tetapi bersifat umum. After zuhur, after maghrib, after isya, mesti ada selang. Yang kedua, di antara hikmah perlunya selangan tersebut, agar jangan ada penyerupaan antara salat fardu dengan salat sunat. Itu di antara hikmahnya. Itu sebabnya kita digalakkan bila baca surah-surah pendek. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal-laili idza saja ma waddaka rabbuka wa ma qala. Sampai ayat yang terakhir. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak. Setelah itu apa lagi? Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun. Itu maknanya bismillah itu pembatas atau selang atau seling antara satu surah dengan surah yang lain, dibatasi dengan bismillahirrahmanirrahim. Yang ketiga, kesimpulan daripada hadis di atas. Salat fardu dan salat fardu dan sunat tanpa selang adalah di antara ciri-ciri khas amal ahli kitab yang akhirnya membawa kebinasaan. Sebagaimana kita tahu, puasa kita dengan puasa ahli kitab, makan sahur. Ahli kitab, mereka puasa juga tapi tak ada makan sahur. Oleh sebab itu jangan dengan sengaja tak suka sahur bila ingin berpuasa. Sahur walau dengan seteguk air. Nabi SAW bersabda, tasaharu walau bijur'atim mimma. Bismillah. Makan sahurlah kamu walaupun dengan seteguk air. Hadis sahih. Bukan ya Ustaz bawa hadis itu karena ingin minum. Ingin minum ya jugalah. Tasaharu walau bijur'atin mimma.
Bersahurlah walau dengan seteguk air. Untuk membezakan puasa kita dengan puasa kafir, ahli kitab Yahudi dan Nasrani. Tasaharu fa inna fi sahuri barakah. Makan sahurlah, karena di dalam makan sahur terdapat banyak keberkatan. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasahirin. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas orang-orang yang makan sahur. Allahu Akbar. Itu yang kita tahu, kita tinggalkan. Yang keempat, kesimpulan yang keempat, selang boleh dalam bentuk ucapan seperti istighfar yang Ustaz sebut tadi. Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, Astaghfirullah, Astaghfirullah, Astaghfirullah. Apalagi ditambah Allahumma antas salam wa minkas salam. Baru kemudian kalau ingin bangun, silakan bangun. Atau zikir, atau doa, dan lain-lain. Ataupun keluar, buat salat ba'diyah di rumah. Okey, kita dah dapat satu lagi jenis ilmu. Jangan anggap enteng. Segala ilmu yang berpaksi, berasaskan, berdasarkan ayat-ayat Quran atau hadis Nabi, mesti bermanfaat untuk kita. Apalagi selaku ibu bapa yang punya anak dan cucu, saudara mara. Macam mana nak bimbing mereka, nak share dengan mereka kalau kita sendiri tidak ada ilmu? Pepatah Arab menyebut, faqidu syai' la yu'ti. Faqidu syai' la yu'ti. Orang yang tidak memiliki apa-apa pasti tidak boleh memberi. Itu sebabnya Ustaz bukan hanya menulis, tapi setiap akan memberi ceramah, Ustaz baca dulu bahan yang akan diceramahkan supaya lebih segar dalam ingatan. Hanya orang yang memiliki sesuatu yang boleh memberi. Macam mana nak bersedekah dengan duit kalau tak ada duit? Macam mana nak bersedekah dengan roti bila tak ada roti? Macam mana nak bersedekah makanan bila tidak ada makanan? Ustaz teringat dengan apa yang Ustaz sebutkan di dalam grup Tafaqquh Fid Din. Satu sembelihan RM50 saja untuk Syria Care. Sempena korban tahun ini. RM50 cukup untuk share. Insya-Allah Allah terima sedekah kita yang kemudian dihimpun. Sebab maklum sajalah kadang-kadang kita tak mampu. Ustaz terbaca satu pengumuman. Untuk kambing saja hari ini dah sampai 100,500 satu ekor. Untuk share lembu saja satu share itu 800. Kambing pula ada yang 1,000, 1,200. Oleh sebab itu sesuai dengan kemampuan RM50 untuk satu sembelihan. Sebagaimana yang diumumkan oleh Syria Care. Sila kontak. RM50 bukanlah besar sangat pun, tapi kita dapat ganjaran Masya Allah luar biasa untuk saudara-saudara kita yang di Syria. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, barang siapa yang dapat
memberi kelapangan terhadap kesusahan orang yang beriman di dunia. Siapa yang dapat melapangkan kesusahan orang beriman di dunia, niscaya Allah akan lapangkan ketika dia menghadapi kesusahan di akhirat. Rawahu Muslim. Hadis riwayat Imam Muslim. Sesuai dengan kemampuan. Apalagi kaedah dalam ilmu agama menyebut ma la yudrak kulluh la yutrak julluh. Siapa yang tidak dapat melakukan semuanya, jangan tinggal semuanya. Walau sedikit buat. Allahu Akbar. Baik. Sedikit lagi, barangkali sempat kita bawa biar sampai 3 poin. Pertama tadi tentang timing. Yang kedua, hendaklah ada selingan antara salat fardu dengan salat sunat. Nah sekarang kita masuk pula berpindah tempat. Apa maksud berpindah tempat? Rupanya antara satu salat dengan salat yang lain hendaklah kita berpindah. Tapi salat yang macam mana? Yang dimaksudkan ialah antara salat fardu dengan salat sunat. Berpindah tempat. Imam Asy-Syan'ani rahimahullah berkata, para ulama berpendapat disunatkan berpindah untuk salat sunat daripada tempat salat fardu. Berpindah ini antara salat sunat dengan salat sunat fardu. Salat sunat dengan salat fardu. Yang paling baik ialah berpindah ke rumahnya. Salat qabliyah kita buat di rumah jika memungkinkan karena surau masjid itu dekat. Habis azan saja salat sunat langsung pergi ke masjid atau ke surau untuk salat berjamaah. Kemudian selesai salat berjamaah dah wirid, balik ke rumah. Itu lagi bagus. Sebab Nabi bersabda, salat yang paling afdal adalah di rumah kecuali salat fardu. Maknanya qabliyah, ba'diyah, duha, tahajud, witir, yang paling afdal adalah di rumah. Melakukan salat sunat di rumah lebih afdal. Juga boleh dilakukan di dalam masjid atau selain masjid. Tujuan berbuat demikian adalah untuk memperbanyak tempat sujud. Untuk memperbanyak tempat sujud. Makin banyak permukaan bumi ini kita sujud, semuanya akan jadi saksi. Ini sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'anul Karim. Firman Allah dalam surat-surat pendek dalam juz'u Amma. Yauma idzin tuhadditsu akhbaraha. Yauma idzin tuhadditsu akhbaraha. Pada hari kiamat nanti bumi akan menceritakan perkhabarannya. Bi anna rabbaka auhalaha. Mengapa bumi boleh bercakap? Karena Allah yang suruh bumi bercakap. Di antara tafsirannya, di mana tempat kita sujud, itu nanti akan jadi saksi. Salat fardu lain, bahagian bumi tempat kita sujud. Salat sunat pula di tempat lain. Yes, itu maksudnya. Itu maksud
bumi akan menceritakan berkhabarannya. Adapun dalil akan adanya perpindahan tempat di atas antaranya. Ini dalil lagi. Kita bila belajar agama, belajar dengan dalil, itu yang membuat kita yakin. Orang cakap apapun, kita tak akan mau dengar selagi apa yang dia cakap itu tidak membawa dalil. Ingat ya, Islam agama dalil. Bukan agama ikut-ikutan. Bukan agama taklid buta. Ini dalilnya. Abu Hurairah telah mengeluarkan suatu hadis daripada Abu Hurairah secara marfu'. Ayajizu ahadukum ayataqaddama aw yata'akhir aw an yaminihi aw an shimalihi fi salah. Adakah tidak mampu salah seorang dari kamu untuk maju atau mundur atau ke kanan atau ke kiri untuk melakukan salat sunatnya? Begitu pertanyaan Nabi. Hadis riwayat Abu Daud. Sahih menurut Syekh Albani di dalam Sahih Sunan Abu Daud. Ini dalil pertama. Dalil yang kedua, para fuqaha berbeza pendapat tentang bilangan rakaat salat sunat rawatib sesudah salat Jumat. Ini tentang salat Jumat. Ada yang berpendapat 4 rakaat jika dilakukan di dalam masjid dan 2 rakaat dilakukan di rumah berdasarkan amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, Syekh Abdul Aziz bin Baz berpendapat 4 rakaat jika dilakukan di masjid dan 2 rakaat dilakukan di rumah. Ada juga pendapat yang lain. Paling kurang 2 rakaat dan paling banyak 4 rakaat. Apakah dilakukan di masjid atau di rumah? Inilah pendapat yang lebih tepat dan benar. Kata beliau, memberi pandangan. Maksudnya boleh buat 2, boleh buat 4 after Jumat. Tentu saja bagi orang yang salat Jumat. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaf'alu dzalik." Adalah Rasulullah berbuat demikian. Hadis riwayat Abu Daud, sahih menurut Albani dalam Sahih Sunan Abu Daud. Berdasarkan dalil-dalil sahih di atas, dapatlah diambil beberapa kesimpulan. Apa dia kesimpulan? Pertama, sunat hukumnya kita berpindah tempat untuk melakukan salat sunat. Sama ada salat sunat itu sebelum atau qabliyah atau sesudah atau ba'diyah. Jadi selesai saja salat azan zuhur, kita salat di tempat kita duduk, berdiri, salat sunat. 2 atau 4 rakaat. Kemudian kita menuju saf. Itu maknanya tempat lain lagi. Sudah selesai wirid, selesai salat, kita berpindah. Jangan hanya berdiri di tempat yang sama. Berpindah ke kiri ke kanan ke depan ke belakang. Sebab ketika itu sudah tidak ada saf lagi. Yes, itu maksudnya. Yang kedua, di antara hikmah atau rahasia perpindahan tempat ialah untuk memperbanyak tempat sujud atau memperbanyak saksi di akhirat nanti, sebagaimana ayat yang kita bacakan tadi. Cuma sedikit catatan. Perpindahan tempat itu adalah antara salat sunat dengan salat fardu. Bukan perpindahan itu dilakukan terhadap salat sunat yang serupa. Sebab Ustaz dapati ada jemaah yang salah memahami perkara ini. Salat tarawih apakah 11 rakaat, 8 dan 3, atau 23 rakaat, 20 dan 3? Kerjanya berpindah-pindah saja. Menyusahkan orang lain. Selain menyusahkan orang lain,
sebenarnya perbuatan tersebut adalah salah. Sebab yang dimaksudkan oleh Nabi perpindahan itu antara salat fardu dengan salat sunat. Ketika salat Isya lain tempatnya. Sebelum Isya dan sudah Isya boleh berpindah-pindah. Berbeza dengan salat fardu. Kemudian bila disambung dengan salat sunat tarawih, satu tempat, di tempat itu saja. Jangan pindah-pindah. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini, walaupun berkaitan dengan salat sunat, Ustaz harap mudah-mudahan pertambahan ilmu ini membuat kita yakin untuk kita amalkan, malah bukan hanya untuk kita amalkan, kita sampaikan kepada saudara mara kita, sebagaimana Ustaz selalu tulis, sila share kepada kawan-kawan supaya sama-sama mendapat manfaat di dunia dan di akhirat, insya-Allah. Itu juga membawa makna dakwah. Cuma ingat, dakwah tak akan mungkin dilakukan kalau tidak ada knowledge. Ingat, pepatah Arab menyebut, faqidu syai' la yu'ti. Orang yang tak memiliki apa-apa, dia pasti tidak akan mampu memberi. Kitab. Ustaz terkesan sangat dengan satu syair Arab. Coba dengar baik-baik betapa pentingnya kitab. Ustaz hafal syair ini sejak di Madinah lagi. 40 tahun yang lalu. Kata syair Arab ketika menyebut tentang kitab. Kitabi, kitabi. Wahai kitabku. Oh, my book. Anta sadiqul wafi. Engkau adalah temanku yang sangat setia. As-sadiq. Sadiq itu sama dengan sahabat. Al-wafi. Yang setia. Kitabi. Wahai kitabku. Anta sadiqul wafi. Engkau adalah sahabatku yang sangat setia. Binurika as'a linailil kamal. Binurika, dengan cahaya engkau, wahai kitab, aku ingin mencapai kesempurnaan. Binurika as'a, dengan cahayamu aku berusaha, linailil kamal, untuk mencapai kesempurnaan. Sebabnya kita perlu memiliki kitab. Kita baca, baru kita berdakwah. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan pada pagi ini bermanfaat. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, kasih sayang-Mu ya Allah. Sebagaimana ibu bapa kami telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, sungguh banyak perkara-perkara baru yang kami dengar pada pagi ini sebagai pertambahan ilmu untuk membolehkan kami amalkan dan sampaikan kepada orang-orang yang kami kasihi. Sebab kami yakin, ya Allah, Islam adalah agama ilmu, terutama ilmu yang berkaitan dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, irfa' 'annal bala wal waba wa COVID-19. Ya Allah, angkatkanlah bala bencana
wabak dan COVID-19 dari negara kami, Malaysia, Indonesia, Saudi Arabia, Singapura, Brunei, Selatan Thailand, begitu juga negara-negara lainnya, khasnya dari negara-negara Islam. Dan lebih khususnya, Engkau angkatkanlah penyakit COVID-19 ini dari keluarga kami. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah, wa la takhtim alina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik, akhir dalam iman dan amal saleh, dan tolonglah jangan Engkau akhiri kami dalam keadaan su'ul khatimah, akhir yang tidak baik, penuh dengan syirik, khurafat, bid'ah dan maksiat. Na'udzubillahi min dzalik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ya Allah, berilah kami kebaikan di dunia berupa jalan-Mu yang lurus, siratal mustaqim. Dan berilah kami kebaikan di akhirat, yaitu ampunan-Mu, redha-Mu dan masuk syurga. Dan hindarkan kami, ya Allah, daripada api neraka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.